Вӧралысьяслӧн ордйысьӧм, снегоходъясӧн панласьӧм да, дерт жӧ, сюръявлӧ кавшасьӧм. Визинын бара на пасйисны «Гажа валяй». Таво сійӧс сиисны том войтырлӧн волы. Гажлӧн гӧсьтъяслысь ловрусӧ кыпӧдісны артистъяс. А сэк кості сиктса йӧз вӧзйисны ньӧбны ки помысь вӧчӧмторъяс да уна сикас чӧскыдтор. Ми локтім Визиндор сиктысь, миян кык посёлок, Визиндор и Шугрӧм. Миян нылъяс талун вайисны вотӧс, ельдӧг, вот, миян медся озыр ельдӧга вӧръяс. Визиндор, Шугрӧм став республикалы славитчӧны. Вот. Шоныд кепысь, шоныд носки, игрушкаяс, вотӧс, чери, но и блин обязательно, и пуӧм капуста. Тайӧ шома кисель, тайӧ шома шыд, а тайӧ блиныс овсяной, мыйкӧ овсяной пызьысь вӧчӧма, тайӧ то яичница, а тайӧ блиныс ржаной блин, сю пызьысь, мый ещӧ, вый, рысь тайӧ то, азянянь. Важ традиция серти котыртісны уна сикас ордйысьӧм. Та дырйи позис петкӧдлыны ассьыд пельклунда вынтӧ. Но медся дыр виччысяна ордйысьӧм — тайӧ снегоходъясӧн панласьӧм. Тайӧ гонкаясыс миян уже 10 кымын во. Первойяс вылас вообще куим-кык снегоходъяс вӧліны, буранъяс. Сэсся мыйкӧ с годами, с годами всё равно йӧзыс подтягивается. Локтӧны, локтӧны, локтӧны. Вот том йӧзыс оз локны, ставныс одни и те же лица. А мый тайӧ самое главное соревнованиеяс вылас, мый чужӧмъяссӧ кӧ тӧда-мӧдысь аддзылам, а то вона жӧ он аддзылӧ. Ставныдлы, ну, удж и интересыс, ну, всё равно в чём-то спортивный интерес. Снегоходыс оз ачыс мун, мыйкӧ колӧ сыкӧд вӧчны, управляйтны. Управляйтнысӧ колӧ тоже кужӧмӧн. Но а вӧралысьяс котралісны лямпаӧн, лыйсисны, петкӧдлісны ассьыныс вынсӧ да, дерт жӧ, пестісны бипур.